Qaraqalpaq elimizde bola bersin, bola bersin kúnde toy. Ey, úlken toy. Hey, xızmette, xızmette, qońsı-qoba, qonaq úyler tayar turar, jas kisiler izzette. Bizler xızmette. Besik toylar bolsın, súnnet toylar bolsın, aydar toylar bolsın tuwǵan jerimde. Kelin toylar bolsın, el qádeler bolsın, yubileyler bolsın tuwǵan jerimde, qaraqalpaq elinde. Yemuz.uz inam etedi. Jaralı hámdam bolsam dep, jolıńda janımdı pidá qılıp bir dep. Jamalın jáne kórsem dep, taqatım qalmadı bir demde. Assalawma áleykum, toyxanamızǵa kelip atqan bárshe áziz miymanlarımız, xosh kelip atırsızlar. Xosh keldim, qonaǵım, sapa kelipsiz dep, toyxanamızǵa kelip atqan bárshe miymanlarımızdı óz orınlarına mirát etip otıramız, ázizler. Payızlı toyxanamız, Aydana toyxanası tárepten jayılǵan stol átiraplarına bárshe miymanlarımızdı mirát etip otırayıq. Xosh kelip atırsızlar, miymanlarımız. Qádimlerimizge alǵan nur jawǵay, toylar bárshemizge juǵıslı bolsın. Toylar toylarǵa ulassınlar. Baxıtıń men bolaman dep, sensiz gúlmen solaman dep, qollarıńdı sorasam bermey, 20-ǵa tolaman dep. Ey, ol baxıtım bolmaydı endi, mensiz gúliń solmaydı endi. Qolın sorap qalar. toyımızdı baslandıramız. Nurulla aǵa, jaqın jerde turayıq, toy iyeleri. Raxmet, Jaslargúl. Miymanlar, xosh kelip atırsızlar. Jáne bir márte xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipseń deymiz. Endi búgingi toyımızdı baslandırayıq, ázizler. Sizlerdiń, álbette, qol shapalaq, xoshametlerińiz. Joqarıńqı keypiyatta kútip alayıq, joqarıńqı keypiyatta baslandırıp alayıq. Toy baslansın degenler, miymanlar bolsa, qattıraq bir qol shapalaq. Maestro, muzıka. Kettik, qáne. Raxmet, aǵayinler, ne degen shapalaq, ne degen xoshamet. O, настроение qayda? Qol shapalaq bolsın, miymanlar. Raxmet. Biziń Taxtakópir xalqı keńbiz ózi. Keń bolsań, kem bolmaysań deydi. Baslanadı toy-dumannıń bazarı, tınısh elde jegen nanıń mazalı. Usınday elge quyash kúlip qarasań, tınısh elge toy-tamasha jarasar. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, awılımızdıń jası úlken aǵaları, aq jawlıqlı anaları, bárshe toyımızdıń áziz miymanları, xanımlar jáne de mırzalar. Búgin mine ájayıp kúnde, ájayıp sánede quyashlı elimiz Taxtakópir elinde Sarıgúl anamızdıń shańaraǵına jáne de óziniń ulları Nurulla aǵamız, Shaxsánem jeńgemizdiń shańaraǵında shadıyana toylar baslandı. Toylar jáne bir márte bárshemizge oń bolsın. Payızlı toyxanamız Aydana toyxanasına xosh kelipsizler, dáwqarashılar. Assalawma áleykum! Tawdan aylanayın, aylanayın, Qara tereń jaǵasına bir barayın. Taxtakópir. Raxmet, usınday qosıq bolmasa bizler shapalaq urmaymız ǵoy. Бесплатный zat ǵoy, aǵayinler, urayıq ta, qol shapalaq bolsın, qáne, qattıraq, qattıraq. Raxmet. Ele de qattıraq, qattıraq bolsın, búgingi toyımızdıń iyelerin ortamızǵa mirát eteyik. Aǵamız, Shaxsánem apamızdı sıylap kelgen qonaqlar bolsa, ornımızdan bir minut turayıq, iltimas sizlerden. Bir minut turayıq, qáne. Sıylap kelgen qonaqlar bolsa. Al, sınap, endi toy iyelerine qattıraq qol shapalaq urayıq. Múytenler qayda, qaramoyınlar qayda? Mirát eteyik. Nurulla aǵamız jáne de Shaxsánem apamız. Toy bolıp ótsin endeshe, aytatın erteń qızım. Raxmet. Nurullaǵa ne настроение joq, aǵa? Bar ma? Настроение joq sende, aǵa. Sizde de настроение joq. Bir ekewimiz bir krediti bar semyaday bolayıq, kiyatırsız ǵoy, ásteyin ortaǵa. Mınanday qılayıq, настроениeni kótereyik. Házir sizlerdi qaytadan maqtap shaqıraman, ortaǵa biylep keleyik. Kelistik pa? Sizlerdiń настроениеńiz qanday bolsa, toyǵa kelgen miymanlardıń настроениesi sonday boladı, aǵayinler. Durıs pa, qalay? Shapalaq bolsın. Kelistik ǵoy. Biylep kelemiz, marhamat, qol shapalaq, xoshamet bolsın. Toy iyesi Nurulla aǵamız jáne de Shaxsánem jeńgemiz, áne, shapalaq bolsın. Ash. Haq kewilli xalqım bar, shapalaqta tik turar. Men bir qosıq aytayın, qol shapalaq qattıraq. Qońsılar da qasıńda, bóle jiyen usında. Dayılarıń kelip tur, kollektiv te tusıńda. Biylep keleyik, qáne. Hoppa! Toydıń kórkin ashasań, buyırsa sen atasań. Toy jasaǵan búginde Nurulla aǵa jasasın! Aq jawlıqlı analar, aq saqallı atalar. Toy jasaǵan búginde Shaxsánem apa jasasın! Shapalaq qayda? Молодцы! Shapalaǵıń boyıńda, quwanıshlı toyıńda. Bolsa usınday toy bolsın qaraqalpaqtıń úyinde. Men tamada Alisher, shapalaqqa. tek barsaq barıp qaytaq eken, e? Shapalaq urayıq ta, aǵayinler, bek esitip atır ǵoy. E, молодец. Al, toylar oń bolsın, Nurılla aǵa, Shaxsánem jeńge. Bul eki kisiniń 40 jıllıq toyları eken búgin, solay ma? Ekewińizdiki birden, ya? Oń bolsın. Nurılla aǵa, endi toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın ortamızǵa jas úlkenlerdi mirát eteyik. Ruxsat bolsa, sizlerge ájayıp tileklerin bildirsin, pátiyaların bersin. Álbette, biz qaraqalpaq xalqı aq tilek pátiyasız hesh qanday is baslamaymız. Sonıń ushın da aq tilek pátiyaların bildiriw ushın ortamızǵa jas úlkenlerimizdi mirát etemiz. Biziń toy iyeleriniń jas úlkenleri Azat aǵamız jáne de Xalila apamız, kelemiz ortaǵa. Toqtarbay aǵalarımız, kelemiz, jáne de Bazarbay aǵa, Ulmash apamız, kelemiz. Perigúl analarımızdı mirát etemiz, jáne de jas úlkenlerimiz Baltabay aǵa, Gúlparshın apamızdı ortamızǵa saz-sáwbetler astında shaqırıp qalamız. Marhamat, atları atalǵan jas úlkenler ortamızǵa keleyik qáne. Baltabay aǵa, Gúlparshın apalar, keleyik qáne. Jas úlkenler, Azat aǵamız, keldik pa? Qol kóterip jibereyik. Assalawma áleykum, aqsaqal. Toylar oń bolsın, Xalil aǵa. Assalawma áleykum. Toqtarbay aǵamız, keldik pa? Assalawma áleykum. Toylar oń bolsın, Bazarbay Qutı aǵamız. Kelińiz, aǵa, xosh kelip atırsız, toylar oń bolsın, Ulmash apa. Ulmash apa, kelińiz, apa, Ulmash apa. Kel, apa. Ishte me, shaqırıp jiberiń Ulmash apanı. Jáne de Perigúl apamız qayda? Perigúl apa bar ma? Kelińiz. Olar ishte dedi. Shaqırayıq, Ulmash apa, Perigúl apa, assalawma áleykumlar, kelińler. Baltabay aǵamız, Gúlparshın apa. Assalawma áleykumlar, toylar oń. Oo, biziń jas úlkenlerimiz kelip atır, áne. Assalawma áleykumlar, jas úlkenler. Jáne bir márte assalawma áleykumlar, xosh kelip atırsızlar, toylar oń bolsın. Endi toy iyeleri aldılarıńızda turıptı, jas úlkenler. Solarǵa aq tilek pátiyalarıńızdı bildirseńler, nur ústine nur bolar edi. Búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın sizlerdi ortamızǵa mirát etip aldıq. Endi jas úlkenlerimiz óziniń ájayıp tileklerin bildirsin. Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár qaysısına berer edim bir-bir túyeden. Qaltasında tórt-tórt turar naqılı, qaltasında tórt-tórt turar aqılı deydi. Áne, jas úlken aǵalarımız, xosh kelip atırsızlar. El aǵasız bolmaydı, ton jaǵasız bolmaydı deydi. Biziń Nurılla aǵamızdıń jas úlkenleri. Búgin miymanda kimnen baslaymız? Azat aǵadan baslayıq pa? Azat aǵa, assalawma áleykum. Toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, toy miymanlar. Nurik, toyıń toyǵa ulassın, balam. Densawlıǵıń bekkem bolsın. Mına jeńgem aldında aman, sol jaqsı xızmetleriń menen sol baxıtlı bol. Kelin, toylarıńız oń bolsın. Jaslarıńa jas bolsın, sol el-xalıqqa bir azamat shańaraq bolıp jetise bersin. Hámmeni usınday jaqsı toyǵa jetkersin, aman bolıń. Raxmet toyǵa kelgenlerińiz ushın. Raxmet, Azat aǵa, aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın, aǵa. Aǵamızǵa bir qattıraq. Aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Aǵamızǵa bir qattıraq qol shapalaq bolsın. Jáne de jas úlken aǵamız dawam etedi óziniń ájayıp tileklerin. Xalila aǵamız. Assalawma áleykum, aqsaqal. Toylar oń bolsın. Assalawma áleykum, aǵayinler. Mine, Biz, ras, ras. Alo. Al, toylar oń bolsın, jaslarımızǵa jas bolsın. Mına aǵayinler hámmesi kelgen qáderlerińizge nur jawsın. Sol jastı, Qudaydıń bergen jasın jasań. Sizlerdi de usınday jaqsı niyetlerge jetkersin. Al, toy hámmeńizge oń bolsın, raxmet. Raxmet, Xalil aǵamız, aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Jáne de toyǵa kelgen qudalar, qudalardıń aldında hámme qańbaq jumalar. Usınnan atları shıqpay qalsa, bizlerdi kelip tuwalar. Mıń jıllıq qudalarımız, xosh kelip atırsızlar. Bazarbay qudamızdan múrájat tilek etsek. Assalawma áleykum, aqsaqal. Toylar oń bolsın. Marhamat. Quda aǵamızǵa bir qattıraq qol shapalaq bolsın. Quda aǵamız óziniń ájayıp tileklerin bildirsin. Marhamat. Áwelen bir assalawma áleykum, aǵayin-tuwısqanlar. Mine, búgin sizlerdi jıynalıwımızǵa sebepshi bolıp atırǵan Quday menen biziń Nurik penen Tazoktıń 40qa shıqqan yubiley toyına kelip otırmız. Qudayım jaslarına jas qosıla bersin. Hesh waqıtta jaman kórmesin. Alla taalamnıń bergen jasın jasay bersin. Qudayım óz ul-qızlarınıń ráhátin kórip, Qudayım hámiyshe, Qudayım jaqsı kúnleri kóp bolsın. Mine, otırǵan aǵayin-tuwǵanlardıń hámmesiniń semyasında usınday jaqsı niyet toylar bolǵay. Hámmeńizge bekkem densawlıq tileymen. Usınday toylar toylap júrgendey densawlıq bersin. Hesh waqıtta jamanlıq kórmeń. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Elimiz paraxatshılıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Hesh waqıtta jamanlıq kórmeń. Qudayım hámmeńiz baxıtlı bolıń. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Jáne bir márte Qudayım jaslarıńızǵa jas qossın. Hámme waqıtta Qudayım sol oyın-kúlki, jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Raxmet, Quday sizlerge de. Raxmet. Áne, quda aǵamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın degenler qattıraq bir qol shapalaq bolsın, ázizler. Jáne de toy tilegin dawam etedi. Biziń jas úlken anamız búgin miymanda. Iyninde aq jawlıǵı, eli bekkem, sawlıǵı kóbeye bersin, analarımızdıń aqlıǵı menen shawlıǵı. Apa, aqlıqlarıńız kóbeysin, shawlıqlarıńız kóbeysin. Quwlıqqa da jetkesin, apa. Toylar oń bolsın, marhamat. Mine, toyǵa atlanıs jurtlardıń bárine bir sálem. Mine, búgin Nurik balamız benen Shaqtıń tuwılǵan kúni dep atırıptı eken. Allanıń bergen jasın jasay bersin. Ulların uyaǵa qoyǵan, qızların qıyaǵa qoyıp, bawırları pútin bolıp, kewilleri toq bolıp, usınday toy nesip ete bersin. Hámmeńizge nesip etsin toylar. Raxmet, qudaǵay apa aytqan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Jáne de jas úlken apamız kelip turıptı. Assalawma áleykum, anajan. Toylar oń bolsın, marhamat. Qımbatlı búgin toyǵa jıylanǵan xalayıq, hámmelerińizge Qudayım densawlıq, saw-salamatlıq tiley otırıp, mine, sińlimiz Sashok penen Nuriktiń ekewiniń yubiley toyı belgilenip atır eken. Qudayım jaslarına jas qosıla bersin. Usı jerdegi jas úlkenlerdiń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Uldıń, qızdıń ráhátin teńine kórińler. Aqlıq súyiń, shawlıq súyiń. Mine, inimizdiń kóre almaǵan qızıǵın, mine, kelinimiz Pergúl kórsin. Hámme waqıtta sol aqlıq-shawlıqlarıńızdıń qızıqların kóreyik. Aǵayin-tuwǵanlar hámme qádem basıp kelsek, hámme waqıtta sizlerdiń quwanıshıńızdı bólisiwge keleyik. Usı jerdegi hámmelerińizge de densawlıq, amanlıq, toy-tamashada júre bergendey bir waqıt xoshlıq tileymen. Hámmelerińizge raxmet. Mine, baslap turǵan balalar, xızmet etip atqanlar, hámmelerińizdi de toyǵa jetkere bersin, amanlıq bolǵay. Bir qattıraq qol shapalaq bolsın. Ne degen tilek boldı, anajanımız, ya? Raxmet. Aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Jáne de jezde Nurjan aqsha kerek gezde deydi. Jezdesi búgin Nurik aǵamızdıń jezdesi. Toqtarbay aǵamız, xosh kelip atırsız, toylar oń bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, toyshı qáwim, bárińizge bir sálem. Minekey, Nurik inim, Shaqsánem kelinim, Qudayım 40 jası qutlı bolsın, jasıńa jas qosılsın. Úlken bir abıraylı shańaraqlarda bir bolıńlar. Toylarıń toyǵa ulassın, toyǵa kelgen qáwim aǵayinler, bárińiń úyińde toy bolsın, quwanısh bolsın. Toyda gezlesiw násip etsin hámmege. Raxmet, aǵajan, aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Jáne de murınlıq atası búgin miymanda Batırbay aǵamız, assalawma áleykum, toylar oń bolsın, xosh kelip atırsız. Xalqımnıń shaxananıń toyları oń bolsın. Toylar toyǵa ulasa bersin, jaqsı kúnlerdiń bári qabıl bolsın, oń bolsın. Aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Jáne de tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamda, anajanım, barıńa shúkir. Jáne de jas úlken apalarımız búgin toyımızda miymanda. Perigúl apa, assalawma áleykum. Toylar oń bolsın, xosh kelip atırsız. Ájayıp tilekler bolsa, marhamat. Mine, húrmetli xalayıq, mine, búgin qızım Shaqsánem menen kúyewim Nuriktiń Qudayım yubiley toyın berip atır eken. Jaslarıńızǵa jas qosılsın. Alla amanshılıǵın bersin. Mına balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń sol ráhátin kórgeysizler. Mine, aldıńızda anańız aman bolsın. Sol sizlerdiń qızıǵıńızdı kórip júre bersin. Sol hámmeńizdi de jaqsı kúnlerge, jaqsı niyetlerge jetkere bersin. Hesh waqıtta awırmań, demlerińiz saw bolıp, waqıtlarıńız xosh bolıp, bala-shaǵalarıńızdıń aldında aman júriń. Sol toyı toyǵa ulassın. Sol eń jaqsı tileklerdi sol qızım menen kúyew balama tileymen. Álbette, Perigúl apa, biraq asıqpay turayıq, ya, Perigúl apa. Házir ózim ruxsat beremiz, sonnan podarkanı siz tapsırasız. Qudaǵay apa, Perigúl apa aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın. Biziń Shaqsánem apamızdıń miymanları, glavnıy qonaqları. Jáne de toy tilegin dawam etedi. Murındıq mama, Gúlparshın apa, krasavica. Kelińiz, anajan, toylar oń bolsın, xosh kelip atırsız, marhamat. Xalqım, qalaysızlar? Nurik balam, Shaqsánem qızım, jaslarıńız qutlı bolsın. Ul-qızlarıńızdıń teńine kórgeysizler. Baxıt penen densawlıq tileymen. Raxmet. Endi jası úlkenlerimiz tilek aytıp boldıq hámmemiz, ya? Hámmemiz tilek aytıp boldıq ǵoy. Aytılǵan tilekler, duwalar qabıl bolsın, jası úlkenler. Mınanday qılayıq, kelisip alayıq. Birinshi bizler toy iyeleri sizlerge подарок tapsırayıq. Odan keyin sizler toy iyelerine tapsırıńlar. Odan keyin bir estelik ushın súwretke túsip alayıq, toyımızdı ashayıq dep járiyalayıq. Maestro muzıka, saz-sáwbet, kettik qáne, jası úlkenlerimizge tayarlanǵan sawǵalar bolsa, marhamat. Quyash, ashıqlardı izlep tógip kózjas, áste soraw ber, jawın qayda? Endi joq dep sende qalay aytayın? Tańǵı shıqqan quyash, ashıqlardı izlep tógip kózjas, áste soraw ber, jawın qayda? Endi joq dep sende qalay aytayın? Delbe qıldıń amanatın, soqır qıldı jaraqatın. Muhabbattan sharshamayman, erte kelgen muhabbatım. Delbe qıldıń amanatın, soqır qıldı jaraqatın. Muhabbattan sharshamayman, erte kelgen muhabbatım. Shaxsánem apa, kelińiz. Tayarlanǵan sawǵalar qabıl etemiz, maestro muzıka. Jáne de dawam etemiz, marhamat. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertekke jalǵan bola berme, shayır bilgeni. Raxmet. Toylarıńızda qaytsın, aǵayinler, jaqsı kúnlerińizde qaytsın. Tayarlanǵan sawǵalar ózlerińizge, jaqsı kúnlerińizde, jaqsı niyetlerińizge qaytsın, ilayım. Júziktiń payǵazı deydi apalarımız. Júzikler oń bolsın. Biziń Perigúl apamızdıń atınan altın júzik, saqıynalar tapsırıldı, aǵayinler. Qol shapalaq, xoshamet bolsın, jáne de dawam eteyik. Endi jası úlkenler boldıq pa? Keldiń. Boldı, yaqshı. Aytayın dep atırman, aytayın dep atırman. Endi biziń Nurulla aǵamızdıń tuwǵan-tuwısqanları keleyik qáne, Múytenler. Múytenler bar ma? Kelińizler. Nurulla aǵamızdıń ájapaları, aǵaları, jeńgeleri, jezdeleri atınan tayarlanǵan sawǵalar. Bárshe Múytenler jámááti atınan tayarlanǵan sawǵalardı tapsırmaqshı. Jeńgem qayda? Jeńgem, kel. Múytenler. Assalawma áleykumler, xosh kelip atsızlar. Toylar oń bolsın, aǵayinler, tuwısqanlar. Awa. Men mına jaqtaman ǵoy, apa, men mına jaqta. Qara. Assalawma áleykumler. Toylar oń bolsın, xosh kelip atsızlar. Bir-eki awız tilek bolsın, ya? Sodan keyin bir sawǵalar tapsırayıq. Kimnen? Jası úlken. Jańa ayttım ǵoy, jańa. Toylar, toylar oń bolsın, mına kelip atırǵan xalayıq hámmesine qutlı bolsın. Jaslarımızǵa jas bolsın. Qudaydıń bergen jasın jaslar. Toylar oń bolsın, jáne bir márte. Hámmesine kelgen xalayıqqa raxmet sizlerge. Mine, úlken kishkentay tuwısqanım Nurılla, kelin Shaxsánem ekewi 40 jasqa shıǵıp atır eken, shıqqan jasları qutlı bolsın. Ele de sol 40 jastıń jáne bir eki ret atlap ótsin. 100den asa bersin, mına anamızdıń aldında aman bolsın. Barlıq jaqsı kúnlerinde, jaqsı toylarında bárimizge xızmet etiw nesip ete bersin, tuwǵan-tuwısqanlar aman bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli Taxtakópir elatı, Dáwqara elatı. Mine, búgin Ǵaybullaevlardıń shańaraǵında úlken toy. Shańaraq, oshaqtaǵı shańaraqta otırǵan inim Nurılla, Kelinim Jaqsısánem 40 jasqa toyı tolıp, yubiley jasın belgilep atırǵan eken. Qudayım jasları ózlerine qutlı bolsın. Xalıqtıń xızmetindegi, eldiń názerine túsken perzent bolsın. Mine, shańaraqta úlken úy degen jası kishkentay bolǵan menen úlken úy. Anamız Sarıgúl, ákemiz Qaybullanıń az ǵana dasturxanı menen pútkil respublikaǵa tanıtıp, xalıq bilimlendiriw aǵlası dárejesine deyin úles qosqan bolsa, mine, búgin ol shańaraqta otırǵan Nurılla Saparxanovtıń ómiriniń joldası, húrmetli kelinim Jaqsısánem búgin, mine, jánnet analar ayaǵı astında deydi. Húrmetli, sol húrmetke ılayıq bolǵan anamızdı baǵıp, sonı baladay mápelep otır. Biz tuwısqanlarımızdıń atınan Nurılla menen Jaqsısánemge tereń minnetdarshılıq bildiremiz hám ózimizdiń sıy-húrmetimizdi bildireyik dep, kelinimizge altın júzik salamız. Qudayım jarqırap júrsin, mártebesi bálent bolsın. Inimniń qasında bir qap qoldasqanday óziniń mártligi menen, aqıllılıǵı menen, tárbiyalılıǵı menen el-xalıqtıń názerine túse bersin. Hámme Saparxanovlardıń atınan tereń minnetdarshılıq bildiremen. Qudayım balasınıń, qızınıń qızıǵın ekewi teńinen kórsin, aldımızda aman bolsın. Qudayım júzi altın júziktey jarqırap júrsin ekewiniń. Inimiz Nurik, kelinim Shaxom, búgingi tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın. Jaslarıńızǵa jas bolsın, ómirlerińiz uzaq bolsın. Mine, ul-qızlarıńızdıń aldında aman bolıń. Sol toylarıńız toylarǵa ulasıp, sol barlıq waqıtta shańıraǵıńızda toylarǵa kelgeymiz. Toylar jańa jáne bir márte oń bolsın. Assalawma áleykum, toy qatnasıwshıları. Qalay, hámmeńizge toylar oń bolsın, kelgen qádemlerińizge nur jawsın. Aspanımız ashıq, elimiz paraxatshılıq bolsın. Jayılǵan dasturxan bárqulla toyǵa jayılsın, nesiybelerińiz mol bolsın. Mine, inimiz, kelinimiz 40-qa shıǵıp atır. Jasına jas qosılsın, ósirip atqan ul-qızlarınıń ıratın teń kórsin, teń qartaysın, mazmunlı ómir bersin. Hár bir atqan tań quwanısh ákelsin, batqan kún qayǵı-ǵamın alıp ketsin. Ósirip atqan ul-qızlarınıń ıratın teń kóriń, teń qartayıń, mazmunlı ómir bersin. Hámme shańaraqqa baslaǵan usınday toy-tamashaǵa barıw nesip etsin. Allanıń bergen jasın jasay beriń. Hámme toy qatnasıwshıları Qudayım usınday toylarda xızmet etiw nesip ete bersin hámmege. Raxmet, ázizler, miymanlar, endi sawǵaları óziniń kelinine altın júzik, saqıynalar, qol shabalaq, xoshamet bolsın dedi. Inisine degen ájayıp shodiyana sawǵaların qabıl eteyik. Marhamat, maestro muzıka. Tuwǵan-tuwısqanlar awızbirshiligińizge kóz tiymesin, toylar oń bolsın, mine. Niyetlerińizdi, toylarıńızdı qaytsın endi. Ázizler, miymanlar, usınıń menen búgingi toyımızdı ashtıq dep járiyalaymız. Jáne de bárshe miymanlarımız, sizlerge ishteyińiz ashılsın dep qalamız. Ájayıp sazlarımız sizler ushın jańlasın. Qaraqalpaqtıń xalıq qosıqları sizlerdiń qulaqlarıńızda jaqsı yoshlar inam etemiz. Marhamat, ájayıp qosıqlarımızǵa náwbetti beremiz, ázizler. Toyımızda juldızlı miyman bar. Juldızlı miyman, sırlı miyman kim dep oylaysız? Ortamızǵa mirát eteyik, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Gúlsara Jumaniyazova óziniń ájayıp qosıqları menen, toylar menen qutlıqlap kelip otır. Qol shabalaq, xoshamet bolsın. Assalawma áleykum, aǵayinler. Bir jaǵımızǵa qarasaq, jalpıldap múytenler kórinip atır. Bir jaǵımızǵa qarasaq, jarqırap qaramoyınlar kórinip atırıptı. Ortadaǵı bizlerdi jalǵap qoyǵan Nurik penen Shaxsánem búgin yubiley berip, dasturxan jayıp, hámmemizdi jıynap atırǵan eken. Toylar toyǵa ulassın. Hámmege Sarıgúl apamız jolın bersin. Jańa qızları, muǵallimniń shańaraǵınan shıǵıp atqan qızları hám jaqsı tilekler ayttı. Biziń tuwısqanlar hám jaqsı tilekler ayttı. Bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Hámme toyda quwanıshlı bolsa, bir qol shapatlawların ayamayıq, áy, búgip qalamız ǵoy jer-jer. Az-maz toyda otırǵanday bolıp, toydıń kewli bar. Mına jerde alıp barıp atırǵan biziń shákirtlerimizdiń kewli bar. Báribir toyda otırǵanday bolıp kelip ketiw kerek. Házir obedtiń waǵında bir maydan ótedi ketedi. Sizler ushın qaraqalpaq qosıqlarınan. Merekede tuwısqanlarımızdıń ornı bilinip atırıptı. Baxtiyar aǵa bar edi, Almagúl apa bar edi, Shınar apam, Arıw ájapam bar edi, Gúlistan bar edi. Qala berdi, usı úydiń úlken qudası biziń tuwısqanım Tórejan bar edi. Solar hám turǵanda bir basqasha bolar edi. Endi ilaj qansha, táǵdir. Sizler bette de sonday. Sonıń ushın hámme waqıt jaqsı niyetlerimiz kóp bolǵay. Ushırassaq, jaqsı niyet toyda ushırasqaymız. Sizler ushın bári. jarastı, salǵan áneń jarastı. Toyǵa kelgen miymanlardıń shapalaǵı jarastı. Shap, shap, shapalaq, Nurılla aǵaǵa shapalaq. Shap, shap, shapalaq, Shaxsánem apaǵa shapalaq. Shap, shap, shapalaq. Stop. Stop, aǵayinler men tolǵatıp qosıq aytıp atırman ǵoy, bir qattıraq qol shapalaq bolsın, ázizler. Toy iyeleri qayda? Keliń, Shaxsánem apa, kel, Nurik aǵa, haw, ne qıldıń? Mına jaqqa kel. Házir sálemlesse boladı ǵoy birazdan, ya, aǵalar? Awa, kete, kel. Sizler ekewińiz urısıp qalǵan joqsız ba? Ekewińiz eki jaqta júrsiz ǵoy. Нормально ma bári, jaqsı ma? Al, mınanday qılayıq. Turmıs qurǵanıńızǵa neshe jıl boldı? Bilmeydi ǵoy mına. Ulan bilmey me dedim, nege, bilesiz ba qáne? 15 jıl boldı. 15 jıl, молодец, 15 jıl, durıs pa? 16ǵa qarap baratır. 16ǵa qarap baratır. 15 jıl ma, 16 jıl ma? Kelisip alıń ekewińiz, qaysısı? 16 ma? Neshe? 16, 16. 16. Neshe? 16, 16, 16 dep tur, mına qorqqanım. Ha, mınanday qılayıq. Allanıń bergeni neshew yaqshı? Allanıń bergeni. Aǵa. Úshew. Молодец, shapalaq bolsın, Allanıń bergenleri úshew. Mınanday qılayıq, ortaǵa shıǵıń. Ortada turayıq, katta. Búgin xalıq kórsin, sizlerdiń toyıńız búgin. Háwes etip qaldım, qara sizlerge. Sizler negizi orınlarıńız durıs, durıs pa? Usı durıs pa? Durıs dep sizler oylap tursız ba ekewińiz? Áyel adam erkek adamnıń shep qaptalında turıwı kerek, sebebi erkektiń júregi shep qaptalda. Áne, júregi ústinde. Kittay qol ustası, be. Alla taala aytadı eken da, apa, aǵa. Alla taala aytadı eken. Ózińizdiń ómirlik joldasıńız, balalarıńızdıń anası, qolınan ustasań, men saǵan бесплатно 5000 sawap beremen deydi eken, aǵa. Alla taala tóbede kórip tur ǵoy bárimizdi. Бесплатно sawap. Ey, молодец, túsingen adam sadaqası keteyin. Shapalaq bolsın, aǵayinler. 5000 sawap бесплатно alıp atır. Endi balalarıńızdıń anası, ómirlik joldasıńız, mańlayınan súyseńiz, 10 000 sawap beremen deydi eken sizge aytayın. Ol kúletin jeri joq ǵoy, balalarınıń anası, óziniń ómirlik joldası, súyip qoyıń. Молодец, shapalaq bolsın, ana. Raxmet. Nurik aǵa, usınıń bárine xalıqtıń kózinshe uyat boladı deydi ǵoy. Raxmet, aǵa. Álbette, toy házirler mınanday qılayıq. Pozitivniy qonaqlar qaysı tárepte siz ushın? Siziń arıńız tarlaytın. Oń qaptaldı siz tárep qılıp alayıq bolmasa. Bola ma? Bola ma? Siz alasız ba oń qaptaldı? Siz ala ǵoy. Siz onı mına qaptalǵa óte ǵoy. Biziń oń qaptal, biziń Shaxsánem jeńgem tárep. Qol shapalaq bolsın, qáne, qaysı jaq aktiv? Oy, bolǵanı ma? Biziń Nurik aǵanıń komandasın qara sen. Tayarlanıń, tayarlanıń. Nurik aǵa komandası, shapalaq bolsın. Qayda, shapalaq? Молодец, qonaqtıń bári sizdiki ǵoy, podpischiktiń bári. Jańa ne, tayarlanbay qaldı negizi, ya, qaytadan bir bolsın. Shaxsánem jeńge. Stop. Nurik aǵa! Biz bilemiz, búgingi toydı trendke aylandırayıqshı, bir Instagramda trend bolıp júrgen trendti bir oynayıq. Qáleń ornıńızda otırıp oynań, qáleń túrgep turıp oynań, qáleń stulchiktiń ústine shıǵıp alıp oynań. Hámmemiz bilgendey, pol tabajaq degen trend bar, bir oynayıq. Qaysı stol pozitivniy, soǵan sawǵa bereyik. Sizler jurisiz, qarap turıp. Ket, Qalishbek! Молодец! Barsaq, erte qaytıp keteyik bizler hám. Al. Qaysı stol, apa? O, áslinde yaqshı ǵoy. Qaysı? Mına, mına qatarda. Qurdas. Qurdaslar, молодец, shapalaq bolsın. Sawǵasın beriń. Nurik aǵa, qaysı stol? Молодец, shapalaq bolsın, sawǵasın aparayıq mına Nurik aǵa. Toydan toyana. Ekinshi stol kollektiv, doslar, молодец. Sizler juwabın tabıńlar, ya? 7 jastan 70 jasqa deyin qatnasa aladı. Sizlerge logikalıq soraw. Dıqqat, soraw. Dúnyada bir qus bar eken, juma kúni ushpaytın. Qaysı qus juma kúni ushpaydı? Kelińiz, keliń. Al, kettik, qáne, qoshemet bolsın. Kelesken tisi, qas kózi qara. Kiydirip tur, urınıp tur bir bala. Kelesken. oynaydı eken. Kelińiz, apa, tanısıp alayıq, qorqa berme. Atıńız? Miyasar. Miyasar. Kim bolamız? Qurdası. Qurdası Miyasar. Dúnyada bir qus bar eken, juma kúni ushpaytuǵın. Qaysı qus juma kúni ushpaydı? Tórtinshi kúni ólip qalǵan qus. Молодец, shapalaq bolsın. Tórtinshi kúni ólip qalǵan. Молодец. Durıs, правильно. Mınanday qılayıq. Keyingi sorawǵa óteyin, aǵayinler. Al, ne zat sizler? Qarap turayın ba sizlerge de? Yaqshı, mınanday qılayıq. Tórtinshi kúni ólip qalǵan qus ushpaydı deydi, besinshi kúni. Aytıp atır, qashan juwabın aytıp boldı. Sizlerge soraw bolsın, logikalıq soraw. Dúnyada bir, mına ayta bereyik pe? Yaqshı, yaqshı. Dúnyada bir haywan zatı bar eken, ázizler, miymanlar, dep artına qaray almaydı eken. Bul qanday haywan? Bul qanday janıwar? Kel, qara kóylek, maestro muzıka. Молодец, kel. Tanısıp alayıq. Atımız? Nazira. Kim bolamız? Jeńgesi. Jeńgesi Naziraǵa shapalaq bolsın. Dúnyada bir janıwar bar dep artına qaray almaydı. Qanday janıwar? Kenguru. Молодец, shapalaq bolsın, kenguru. Durıs, правильно, raxmet. Bárin bilip qoyǵan ekensiz sen sorawlardıń, ya, yadlap alǵan ekensiz ǵoy. Mınanday qılayıq, endi onda oyınnıń shártin almastırayın men. Hámmemiz ekran shıǵadı. Tanıǵan adam qol kóteredi, ortaǵa biylep keledi, juwaptı aytadı и qaytadı. Kelistik pa? Olay bolsa ekranǵa qaraymız. Telefondı basıp qoyamız, dawısın ashıńqırap, kettik, qaray jiber. Ekrandı bir kórsetip jibereyik, aǵatay. Kim? Qol kóteremiz, tapqan. Kel, qara kóylek jáne. Qızıl kóylek kelsinshi, qızıl kóylek. Jiber, maestro. Al, xoshamet bolsın. Stop. Ekranda turǵan adam kim? Ilham Joldasbaev. Ilham Joldasbaev, молодец, durıs juwap, молодец, shapalaq, xoshamet bolsın. Kollektiv pa? Молодец, kollektiv, aktiv. Toydan toyına, toydan tomalaq. Al, keyingi súwretke názerlerimizdi awdarayıq. Mınaw kim, qáne, keyingi súwretke ótkereyik. Al. Al. Kel, ana jaqta qız bolıp kel, kel. Stop, atımız? Janar. Janar, kim bolamız? Sánemniń kollektivi. Doslar, shapalaq, xoshamet, qollap-quwatlayıq. Al, qanday kollektiv, ne bolıp isleymiz? Детский отделde sanitarka bolamın. Medsestra. Sanitarka? Молодец. Al, bul kisi kim? Alisher Bayniyazov. Молодец, durıs, Alisher Bayniyazov. Xoshamet bolsın, shapalaq bolsın. Детский отдел. Shapalaq, qollap-quwatlayıq, aǵayinler. Bes qız, altı zat qoy. Al, keyingi súwrettegi insan kim al? Al. Mınaw kim? Kim? Kel, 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 kel. Ana qızıl kóylek, kel. Maestro, jiber. Ey! Jiber, shapalaq. Alla! Shapalaq. Stop, tanısıp alayıq, yaqshı. Atımız? Janat. Kim bolamız? Qurdas. Qurdaslar, shapalaq. Ekrandaǵı kisi kim? Nurik. Молодец, shapalaq bolsın, Nurik. Молодец. Bunı arqayın tanıp qoydı ǵoy, qıyınlawına qoysańız boladı edi ǵoy. Al, keyingi súwretke názerlerimizdi awdarayıq, aǵayinler. Keyingi súwrettegi insan kim? Al. Awa, sen jaqsı, kel, ajapa, kel, kel. Hoppa! Stop, stop, tanısıp alayıq. Atımız? Gúlnaz. Gúlnaz. Kim bolamız toy iyelerine? Jeńgesi. Jeńgesi Gúlnazǵa shapalaq bolsın. Ekranda kórinip turǵan kisi kim? Shaxsánem. Shaxsánem. Молодец, durıs, Shaxsánem. Endi mınanday qılayıq, bul ańsatlaw bolıp ketti, sonıń ushın sizge bir soraw qoyayın. Siz ózińiz muǵallimsiz ǵoy, mektepte isleysiz ǵoy, durıs pa, ya? Mınanday. Qorada eki tana baylanıp turıptı. Birewiniń basında qızıl jip, birewiniń basında kók jip. Qaysısı erkek, qaysısı urǵashı? Kók jip. Kók jip ne zat? Ay, stop, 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 stop. Úndemeń, boldı. Haw, úndemeń, áste biledi ekensiz, yaqshı, úndemeń. Qarań, dıqqat, dıqqat, soraw. Qonaqta eki tana baylanıp turıptı. Birewiniń basında kók jip, birewiniń basında qızıl jip. Qaysısı erkek, qaysısı urǵashı? Haw, qoya ǵoy, yaqshı, haw. Biletin shıǵarmız bizler. Al, ayta. Bizler ekewi de. Raxmet, bara bere. Kimde bar variant? Kel, apa, kel. Oybey, sen kútpe. Raxmet, Gúlnaz apa, bara ber. Oynamaydı bul apam. Oynaysań demey-aq qoy. Al, tanısıp alıń. Atıńız? Gúlparshın apa. Qorada eki tana baylanıp turıptı. Birewiniń basında qızıl jip, birewiniń basında kók jip. Qaysısı urǵashı, qaysısı erkek? Ekewi de erkek. Молодец, shapalaq bolsın, Gúlparshın apa. Durıs. Endi mınday qılayıq. Ekranǵa qarań, Gúlparshın apa. Keyingi shıǵatuǵın insan kim? Tawsańız, podarkini beremen, tawalmasańız, mende qaladı. Kettik, qáne. Keyingi súwretke óteyik. Al, mına kisi kim? Ash. Kútá jarqırap tur ǵoy. O, áne. Bar ma variant? Kimde bar variant? Musa. Musa, shapalaq bolsın, aǵayinler. Musa dep atır, durıs emes. Raxmet, bara ber. Kimde variant bar? Mına kisi kim? Kim biledi? Kel, qızıl kóylek. Sen hám yadtan jiberdiń be, meyli dep, durıs emes. Kimde bar variant? Stop, raxmet. Bara beriń, aǵa. Oynamaytın adam kerek emes bizlerge. Mınday qılayıq, Nurik aǵa, kel. Ádil bolsın, Nurik aǵa, kel. Kel. Bir красавица jeńge bar ma? Красавица jeńge, jaqsı biyleytuǵın kim bar? Abadan. Abadan jeńge, keleyik qáne, Abadan jeńge, maestro, muzıka! Jiber! Abadan! Abadan! Biyle! Oybay! O, xoshamet! Stop, stop. Tórebay aǵanıń qarındası emes pe? Jaqsı oynaydı eken. Qara, Jaqsısánem apa, Abadan apanıń shashın julatuǵın jeńge kim bar? Qonaqlardı tanıysań ba? Xabar bar ma? Kim? Kim bar? Joq ǵoy deydi ǵoy. Jáne bir kim bar? Qurdaslar, любой bola beredi. Kollektiv, qurdas, jaqsı oynaytın bolsa boldı. Kim? Kim ol? Kamila degen ne? Kim bar? Qurdaslardan bar ma, yaqshı? Kim? Miyasar, Miyasar, kel, Miyasar, maestro, muzıka. Siz tayarlanıp shıqtı, yaqshı. Kelińiz, mına urastan shashın julamız ba? Kel, turıp al. Abadan apa, kel. Ortada bir biy bolsın, apa. Biy jarısı bolsın. Oynap jarsaq ekewimiz. Jaqsı oynaǵan qaladı, oynay almaǵan adam shıǵıp ketedi. Ortada tek ǵana qımbat bahalı ba? Maestro, muzıka. Jiber, qánekey. Qurdas, muzıka. Stop. Stop. Ekewińiz de tek birdey движение ǵoy. Mınday qılayıq, qurdası jaqsı oynadı degenler shapalaq bolsın. Jeńgesi. Shapalaq qayda? Shapalaq. Qurdas, raxmet sizge, bara bereyik. Jaqsı oynaytuǵın bar ma budan basqa bir? Любой bir, qálegen kollektiv bolsın, iniler, aǵalar, jeńgeler. Gúljan. Kim ol, Gúljan? Qurdas, Gúljan, qurdas, kel, maestro. Gúljan, Gúljan. Stop. Gúljan apa, araq ishiwge keldim deydi, búgin oynamayman deydi. Basqa kim bar? Kim bar? Kim bar? Bar ma? Bar ma? Kim bar kollektivte? Oybay, mınaw hesh kim tanımaydı ǵoy, bále. Kollektivke kiyatır, al. Детский отдел tayarla. Xoshamet. Stop, oybay, mına urıp taslama, apa. Ózi zorǵa júripti, kel, apa. Janar apa, oynay alamız ǵoy, ya? Qaydan kóredi? Toy iyeleri ushın siz jeńgemniń komandası, buyaq mına kisiniń komandası. Biylep jeńiwińiz kerek, jaqsı oynaǵanǵa sawǵa bar, oynay almaǵanǵa shıǵıp kete beresiz. Kettik pa, tayarmız ba? Maestro, muzıka, jiber qáne. Kollektiv против Shingyal. Shapalaq bolsın, aǵayinler. Al, kettik qáne. Ne istep atırsız ekiwińiz? Mıyaqta muzıka degen boladı edi, ritm degen boladı edi, ya? Qanday muzıka bolsın, apa, qanday muzıka jaqsı oynaysız? Qazaqsha. Qazaqsha, qazaqsha bar ma? Tayarlash. Qazaqsha bolsa qazaqsha. Bir biy bolsın. 10 sekund. Kettik, maestro, muzıka. Shama tek sharshama. Al, kettik. Shayqalıp bir biyleyik. Sharshamay, sharshamay, ayaq qolım talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Áne, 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 jiber. Raxmet, bara qoyshı, apa, nervqa tiydi. Mınday qılayıq. Toyımızdıń finalisti. Jeńgemizge xoshamet bolsın, birinshi orındı jeńgemizge bereyik. Молодец. Al, endi miymanlar, bársheńizdi ortamızǵa, oyın-sawıqlarımızǵa mirát Ájayıp sazlar sizler ushın jańlasın, toylar jáne bir márte toylarǵa ulassın. Toyxanada oynaǵan aqquwlar. Jáne de qosıqlarımızdı Shaxsánem apamızdıń kollektiv doslarınıń atınan toyxanamızda shoq doslar boladı. Marhamat, kollektiv Oshamız, Shaxsánemniń kollektivi. Shaxsánemniń kollektivi búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Miymanlar, Oshamız, ey, bárekella, ey! Shıǵarsa, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı Berdaq 12-mekteptiń atınan, marhamat, joldaslardıń atınan, Ersin aǵamızdıń atınan toyxanamızda yoshlı qosıqlar bolsın, marhamat, bárshe qımbatlı miymanlar, yoshamız, yoshtıramız, toylar oń bolsın, marhamat, qánekey. Berdaq mektep, 12-mektep, Ersin aǵamızdıń atınan, marhamat, oń bolsın, miymanlar, yoshamız, qánekey. Berdaq 12-mektep, Ersin aǵamız toylar menen qutlıqlaydı, marhamat, hey, yoshamız. Kóshede suw keledi áste. Júrisi kóp, júregi áste. qızlarınıń atınan, Nurik aǵamızdıń jorası Azamat aǵamızdıń atınan, Dina apamızdıń atınan toyxanamızda yoshlı qosıqlar bolsın. Marhamat, bárshe qımbatlı miymanlar, jora-joldasları Azamat aǵamızdıń, Dina apamızdıń shańaraqlarınıń atınan marhamat, yoshamız. Joralar, yoshamız. Azamat, Dinanıń atınan marhamat. Úyine mingesip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek jaǵım, qızlar sınap tumadan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵım, qızlar sınap tumadan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Jora-joldaslar, yoshamız, toylar oń bolsın. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldı tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek jaǵım, qızlar sınap tumadan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵım. Azamat, Dinanıń atınan bolıp atır, marhamat. Jartısı, qayda júrseń bol aman. Jáne de qosıqlarımız, marhamat, ortamızdı qızdırıp atırǵan toy qonaqlarınıń atınan jáne de jollaymız. Nurik aǵamızdıń jorası Áben aǵamızdıń atınan toyxanamızda shoq qosıqlar boldı. Áben aǵamız toylar menen qutlıqlaydı, marhamat, miymanlar, yoshamız. Jorası Áben aǵamızdıń atınan, marhamat. Nurik aǵamızdıń jorası Áben aǵamız toylar menen qutlıqlaydı, marhamat, yoshamız. Jáne qosıqlarımızdı. Marhamat, Nurik aǵamızdıń jorası, Qazaqstanda júrgen jorası Azat aǵamızdıń atınan toyxanamızda shoq qosıqlar boladı, marhamat. Azat jorasınıń atınan. Qazaqstanda júrgen dosları, sonıń ishinde Azat aǵamız búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat, miymanlar, ushıramız. Bir dostım sháháretti Almatında, bir dostım doslarımdı Almatıda. Jumıstan ayıramız, qız oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jumıstan ayıramız, qız oynap shayqalamız Almatıda. Qazaqstanda júrgen dosları, Azat aǵamızdıń atınan marhamat. Saw bol, doslar. Murındıq apası Gúlbarshın apamızdıń atınan. Marhamat. Miymanlar, ushıramız. Nuriktiń murındıq atası, murındıq apası Baltabay aǵamız, Gúlbarshın apamızdıń atınan marhamat, ushıramız. Murındıq atası Baltabay aǵamızdıń atınan. Gúlbarshın apamızdıń atınan marhamat. Jáne qosıqlarımızdı marhamat, Nurik aǵamızdıń. Abat aǵamızdıń, Shınar apamızdıń atınan toyxanamızǵa yoshlı qosıqlar bolsın, marhamat, minekey, Abat, Shınar toyları menen qutlıqlaydı. Abat, Shınardıń atınan, marhamat. Urlıq qır bir bala, kelesken túr-túsi, qas-kózi qara. Kelip tur urlıq qır bir bala, kelesken túr-túsi, qas-kózi qara. Omırında alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Abat, Shınardıń atınan, marhamat. Ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegin qataq. Jetip kelip alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman, shashımdı tarap, shashımdı tarayman, aynaǵa qarap. Keledi jigit aǵa kúnler sanap. Hár kúni bir ármanshıqlar kóshemde, meyli qashan shıǵadı dep qarap. 84, Abat, Shınardıń atınan, marhamat. Sóz berip. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli. Jáne qosıqlarımız, marhamat, bárshe. Sapar, Gúlmira, marhamat, qurlı qurdaslar, toyları menen qutlıqlaydı. Jora joldaslar, yosh hawazlar ákelip qoydı. Salamat bolsınlar. Jáne qosıqlarımızdı Nurik aǵamızdıń klasslas jorası, klasslası Múytenbay. Nurik aǵamızdıń orınlıq atası, orınlıq atası Baltabay aǵamızdıń shańaraǵınıń atınan, Gúlbarshın aǵamızdıń atınan Nurik aǵamızdıń orınlıq atası Baltabay aǵamızdıń shańaraǵınıń atınan marhamat, Gúlbarshın aǵamız, marhamat, shıǵamız. Nurik aǵamızdıń ıqlasbent jorası Ábdibay aǵamızdıń atınan qosıqlar, marhamat, Ábdibay jorasınıń atınan. Janlarıńız saw bolsın. Jáne qosıqlarımızdı bárshe Nurik aǵamızdıń dosları nomeri. Ómir aǵamızdıń dosları. Ótesh mekteptiń atınan marhamat. Ótesh mektep. Aǵamızdıń atınan Katya apamızdıń atına marhamat, aǵa jeńgelerdiń atınan toyları menen qutlıqlaydı. Bárshe qımbatlı miymanlar, oynaymız, toylaymız. Begdulla aǵamızdıń atınan Katya apamızdıń atına marhamat. Nurik aǵamızdıń tuwısqanları, aǵası Begdulla aǵamız, jeńgesi Katya apamızdıń atınan. Bárshe miymanlar, qorshaǵanıńızǵa raxmet, bárekella. Begdulla aǵamız toylar menen qutlıqlaydı. Katya jeńgesi toylar menen qutlıqlaydı. Marhamat. Tuwısqanlar, qorshaǵanlar, Begdulla aǵamızdıń atına, Katya apamızdıń atına marhamat. Hey!